電話打佢無接。 電話打分佢也無接。 無接，無充啊。 你這下你人个屋背後啊，你有晒啊，樣形。 啊，你係𠊎先號碼接去，但係佢都下佢無接。哎呀，無。 像啊，也係淒涼了哈。 哎呀，無管佢啦。 像啊，人个東西，像啊，這係話養子養大來，吂得過講个子女曉養你喎。 啊， 你就係啊。 無變咯。係，佢啦。 Tapi還曉做毋盼啊，好，暫時還曉做。 哎，無變本啊。這個，哎呀， 你這下你人个屋順利晒，樣形，你門毋尋到，你把大山肚啊，你看啊。 呀，門啊，門白架啊。 你屋是樣大山肚，大山肚啊，你恁樣有煮食到，啊，該煮食。 啊，該煮。啊，𠊎無煮，哎。 哎，尋看，哎，行啊，你會樣，你有隻位所，樣。 哎，我比較吃掉，𠊎2點鐘就出咯。啉酒， 哦。 啉酒啦。嗰邊停一間，𠊎啉酒啦。 愛做下肥料來，做肥料，做肥料，做肥料啊！又講喂，我所以上啊，人生這樣，將來10隻細貨咧。比方來講啊，這，都10隻細貨吂曉顯好一隻爺哀啊，你就係無夠玩。啊，係講爺哀，無鐳之時，係爺哀多多鐳，pasti，哎，𠊎幫𠊎 看。啦，你講爺哀有鐳，你買卡買無？ 係講爺哀無鐳个話，樣講咧。啊，你輪幫啊，該輪幫啊，你睡啊，你睡你多睡過，像啊，人生是恁睡過啊，各位，來跟你講。啊，所以人个故事真無用啊。 難講。 毋怕啦，阿細自家就平安，差。哦，你姓賴，賴咩名？ 賴國生。 賴國生啊，啊名就恁會名賴國生，你名會分你安忒過無？ 啊，毋會無，𠊎白安呢。 Jadi你多隻兄弟姊妹？ 八個，四個倈四個妹。 四個倈四個妹。 𠊎老妹新加坡教人啊，𠊎老弟在新加坡做工。 哦，你也無想你啊，會苦到。 哎，𠊎就，就𠊎一個屋啊，你屋叫你分𠊎啊。 哦，你也無一個屋，還得你輪幫 啊，你屋還个是一般親咯。 你是你老弟屋个，還得用你妹。 毋係啦，因為你个人三個倈，一個妹，交老婆了個倈，兩個房間了，你一倈就睡廳咯。你莫 生啊，輪幫人家還難講的話吼，真正吵睡毋該。該生人愛搶啊名，你會搶你啊，讓人無擺啊。啊？ 無變啦。 你認麼个？你有師傅啊？親認麼个？ 有。 啊？你親認麼个？啊，名會搶你啊，讓無啊？ 哎喲，毋知吧？ 毋知啊。哦。 像𠊎个，啊，頭家， 哦。 也係服𠊎啊，你落堂，買無菜喲。 無菜？ 無菜。 人得票的，麼个菜都無了，早班遲到到來，你就係無啦。啊，四面無有三間，無到有三四堂放等。啊，喂，佢用一菜一好，自家用頭農技術面入入，白死佢都講無菜啊。啊，早班你啊，你買一條飯量來，400多轉來，這趟無該做，但係哇，佢講人家運勢恁好，頭家，哈。啊，你下个人啊，對啊，該心都無恁多，貴過多啊。你相信嗎？啊，jadi你無哪相信，yang penting咧，你愛平安。 你講个信仰啊，拜天，那你講無相信啊，𠊎拜啊，𠊎咪講這，𠊎無拜拜哪知無？ 啊，像𠊎自家係無運之時啊，等𠊎同你講啊，對。該烏人啊，對，還會念自家个嘴啊。 啊，真个。 你知道係無？啊，當然𠊎會知道你啊，你識𠊎同你來聊，因為𠊎咧，買衫𠊎都看日期个人啊。𠊎人咧買衫𠊎都看日期。 真个。 啊，自家錯了，莫分佢煩惱。人生个東西雖然會無這樣講咧，tapi你心會快樂咧。 真个。 啊。Kalau你笑無快樂，恁多鐳乜無用。 無用。 Jadi無快樂啊。 真个不平。 真个不平。 像𠊎頭家生意也興啊。真个不平。 Jadi你識龍門人，若爸若姆也無忒了哈？ 無了咯，過身了咯，𠊎84年了，𠊎姆死20零年了。 這細妹地方都係恁樣个彎。啊，這門又係恁多，會吊死。 過了多了， 哎喲。啊，又吊面章了，厲害，你若會吊面章，佢吊面章，你看啦。 吊面章，無水水。 你那不順。哎喲，像𠊎講說，一人生在恁樣个彎，有也毋係凶，無也毋係，但係無啦，凶嘛，有嘛有凶啊，時間一到你就知了，我操。買400千，你400千，恁難買啦。像你兜夜晡頭像暗摸哩啦，都會屙尿會屙屎都看埋又毋到誒。 隔壁啊，𠊎隔壁食个無？𠊎朋友个無？ 哦，愛照鏡先啊，你照啊。 哦，有照鏡。 哦，恁樣个啦。 隔壁𠊎食个啦。 你乜你屋个有鬼無啊？ 無啦。 哦，洗涼个，你洗。啊？ 無變啦。 夜晡頭有響啊？ 有乒乓。 乒乓啊？𠊎去看到你屋出面有鬼樣嘛？ 兩點啊。 因為𠊎人就下落，樣了了，就無人核了，鬼个你核了。往擺𠊎都收鬼个嘛，tapi恁多鬼个收毋到佢隻啊。真正𠊎收个，無騙你。Tapi係講你屋有鬼樣，佢鎖匙打開來，𠊎出去去个呢度个，不作臭。往擺𠊎無騙你，阿三你講啊，尾山有鬼啦，𠊎就落去，𠊎無走个。𠊎真正大膽哦。𠊎發誓一落，𠊎一下念，𠊎金剛咒天羅七網一下七，𠊎落做山甲老鼠很敢叫啊。該還啷个？啊，還無𠊎毋會pamer。𠊎毋會pamer。啊，tapi𠊎毋做得哩哩該該啦，愛笑。還無笑到尿哦，該東西愛笑。Tapi𠊎恁久無笑了。深深个樣樣東西笑了，笑忒久了會發狂哦。因為你愛實在。啊，過來自家愛倒去行道了。啊，過來个命令走下來，自家都愛笑呵呵。最重要係命令啊，神仙个命令係別人个命令，神仙个命令係恁个得話。像你係會笑到，因為你還在睡，又無佮人家，啊，都聽个鬼講話，啊，你就會笑到了。你猜猜真个。 乒乓響啊， 乒乓啊。哦，也毋係像該樣鏡門樣開開个鬼目珠樣偷望你，你會知無呢？ 還係毋知無？ 你个鏡門跟開開啊。 其他，因為啊，你目珠還100公斤了無？ 你無有鬼，一天都有鬼。 警察。 像啊，佢會洗兩皮破樣，還有聽到啊？ 無聽到。 哎喲，你猜猜聽个。啊，apalagi清明，有個香哦。 有影，有影。清明節好厲害啊。 清明三種轉，佢都鬼。Tapi你間屋也係舊舊了，無人去啊吼。 無，無，我都10年咯，30零年，40年了。 Tapi你本來講到你無驚，暗晡夜你搬腳走啊？ 毋會啦。 啊？ 毋係該個。 啊，毋係个還有你啊，吹過啊。 該種事啊，還無得走去啦。 正反正自家無搞佢，佢無搞自家。 所以講，𠊎講，阿彌陀佛，你莫佮叫𠊎就好了。 你笑𠊎，佮你落花市，也得去報導你。你還有買東西，讓你讓搶啊，去讓佢就搬腳走啊。 哦。 你相信無啦？啊，來，你笑拿出來，𠊎佮你落隻花市，𠊎包念个哇。 無。 啊，你講。你做事我南做毋有啊。OK，你伸出來。花市落分你。你喊到正字啦。你看識中文啊？啊，正字。啊，你就喊到火字。啊？啊，正个火。啊，過來𠊎落隻金木水火土分你啦。啊，jadi五行。驚怕你堵到貴人，你會有隻運勢過好。你會堵到婚姻嘛，成日跟毋知得，成日老會有婚姻个話，你曉得無？啊，有緣投嘛會愛你，你也毋怕。差。啊，𠊎叫你，毋係。啊，金、木、水、火、土。哦，落手分你。你放落你心肝肚个，你念个，金木水火土。 金木水火土。 啊，好了。Jadi佢都寫寫述述个，你試著樣呢，佢會嚇你樣講呢，你愛心肝你就破佢哇。 哦。 破你念啊，去金木水火土，佢都走手。你喊到你知無啊？瓦爛啊，瓦爛著去啊。啊，你喊到樣个unsur，lima unsur最大了。Hello，大家好。咦，𠊎找到麼東西會走出事咧？毋係講𠊎上麼東西，𠊎，啊，你無上癮，無上癮，少上癮呀。𠊎也你做事啊个。𠊎這歲數60啦，𠊎40歲，屬也毋會做麼啦吼。 61。 61啦，𠊎正40啦。 哎喲。 還後生吼。 頂後生。 係啊。𠊎也你做仰个啊？做个bangunan水同那樣啊，該人家後鐵都哩哩該該啦，分人家做个啊。啊，佢工錢咯，一日都上下有100個扣，佢有lembut。 哎喲，恁大哦。 啊，有lembut100個扣。 多謝啦。 啊，佢係講做8個鐘啊，對啊，佢就80扣。 哦。 1個鐘頭10扣，8個鐘頭80扣。啊，係講你lembut3個鐘，佢還分个10扣10扣，一個鐘又係10扣，你3個鐘啊30扣。啊，berarti貨算到又做到有110扣樣啊。 哦，有大哦。 啊，因為自家做了公司个，做毋少。 係啊。 Tapi愛後生人，老人佢毋愛了。 係啊。 因為細時來，買上緊高緊高啊啦。啊，像𠊎都上緊高个，𠊎做了公司个。 啊，拜二開工。 啊？ 拜二開工。 拜一啊，拜一就該開工。 啊，頭先講初八。 你都講係初啊，初八。 初八。 哦，你啊，就初六哈，年初六。 拜二啊。 拜二。𠊎都想做拜一。 你剛剛佢講吼，初八。Mana佢講初八。 Jadi你係拜神係咪？你拜神啊？ 拜神。 哦，你拜神該一樣。拜哪吒啊？哦，你拜哪吒。 30零年無拜了啦，30零年無拜。 30零年無拜。 Tapi該哪吒，佢講，新娘做得啦。佢講𠊎第三關毋會過，𠊎都毋知吧。 哦，你小，你係你61歲吧？Berarti你小， 小馬。 小馬哈。Berarti你條馬係咪馬？金木水火土。 今年馬好。 Berarti你條水馬，你水命啊。 今年金馬都毋好，毋會該個啊。 你水命。 啊。 Berarti你出世个馬都，19幾多年吼，你條馬。 1966。 1966啊。1966，berarti羊到67，水，鼠牛虎兔。龍蛇馬羊猴雞，啊，金馬就金羊，土馬就土羊，哦，係，berarti你水啊。 啊。 你水命。這毋係啥个時候，𠊎毋識哦你。哎喲，這樣23年你上來搞來啊，嗨。啊，你無上癮呀？𠊎搞電腦，朋友較恁多。 哦。 像樣落水樣，恁時係冷哦，你哦。 有影，逐風擺吹，風，這個算準啊。 準啊。 天氣天氣咩？ 你春托，你那放个燒个沒有？你有本本香个哇？ 有，該春托， 到尾被恁強有了，等我錯了，那個強。哦，你頭家分你。 佢大部做妹嘛，佢全部拿下用啦。 係啊啦，有點難等我錯了哇。 佢好多都完全開哦。 你煮飯都會煮那個無甜啊？ 有。 啊？我才用了。 用過了。 哇，該春有恁多了。 你把開你煮飯了嗎？ 哦。 那個點嗎？你買，你買。 你好，養雞見不會好養哇，你又做事。你啊，養核桃也係飼料，你看那為啥个講大蛇去了，無騙你。看那塞滿，你看塞滿古鎮啊，𠊎講大蛇來殺你啊。啊，像你用一把毛蛇是有誒，你看啊，對啦。啊。毋會講麼，你也不太會金蛇个票，人少啦。特別𠊎分你一隻金木水火土了，該蛇苗來養你哦。係吧？你OK啊？你行下來啊。無煩个哈，樣本定平安就好了。看到親妹過對路个，無咩咩你睡啊，那人个屋个樣形，毋來呀，真真毋來呀。像𠊎人老無落錯也係難講吼，普羅都好做事。人老去啊，為到難，分人嫌，叫你老了樣，你又老了樣。特別60零歲是算年輕啊。但係曉做哈。𠊎仰講，仰个會得罪到你啊？ 毋會。 𠊎請多多原諒啦。 啊，毋會啦。 OK啦，𠊎下來啊。 啊， 有閒个尋你聊啦。 多謝。 哎呀。哎，好。看啊。你三冰你落啊。這禮拜我都到。看啊，你講人生，那個一切有樣很硬天。哎，恁多毋停个，坐穩个保養。一間屋三隻禮毋停个，落啊，意思都有得落。客家人，自家个客家人恁多哩噻。啊，佢賣个咩話？馬尾香。哎，你放个天條。特別講𠊎毋敢咧，無个，𠊎毋敢咧，分你有啥看咯。莫搞驚，怕佢有親戚个嘛，啊，這個小李有佢無。你看日頭，立到日頭行恁長。等下無上人啊。𠊎有放台啊，我幫佢哋做台。哎呀，你真正到尾街，你看尾街路會行，該尾街个路會行。我兩阿公人，𠊎本土人，𠊎乜去老家有你也去食啊。當吉飯啊，來做水啊。你也有人講過啊，可以行下。哎，你毋會多人近近。你太忙啦，都，佢無落水。就落到年初五無落水。就落到年初五。Halo, Bang. Halo, Bang. Kalau lapar masak, goreng. Tak apa. Hah? Lapar goreng masak. Itu sawi ya, sawi apa? Sawi putih kayaknya. Susah ini mau, kalau mau besar ke batang ini dia mau pisah-pisah gitu. Ya, itulah sawi dia tuh. Ya, kalau gini dia susah, tidak ada polybag lah, dia ada polybag plastik, bisa. Harus mau pisah-pisah gitu kayak gini. Iya. Kalau kita di sana kan tanam ini. Ini kalau tikus ah. Kemana, Bang? Aku? Oh, dari mana? Aku jalan-jalan. Jalan kendara ya? Aku jalan-jalan, aku tuh. Bang, itu mana? Hah? Keluar kah? Semua keluar. Bang, kamu ada tengok itu kulit apa? Yang cakep. Itu kalau itu dia tangkap ya? Hah? Iya dong. Kenapa yang ini tangkap? Itu bukan tangkap, itu mungkin dia lewat jalan raya itu mobil tabrak mati ya. Oh. Kalau mati orang angkat lah baliknya. Enak kan dagingnya? Aku tidak pernah makan, aku tidak tahu. Siapa yang makan tuh? Kita tahu itu pun bengkak juga, nggak bisa makan itu mau ditaplak punya. 該連你學个摩托長時間啊，分个摩托長時間，人老來會大條个。該重啊，哎呀，痛，痛會感覺輪。Berarti abang Pemangkat kah tinggal? Ya. Pemangkat mana? Kuala kah? Pemangkat ada kuala kah? Ada. Ada kuala. Ada. Oh, ada, ada. Panjang Kuala ada. Panjang Kuala itu lewat itu, Tanjung Batu itu kah? Itu kuala kah? Ah, itu dekat itulah. Oh, situ. Dekat kuala, pantai pesisir. Ah, pantai pesisir. Abang situ kah? Bukan. Di mana? Ah, di Jalan Melati punya, depan Jalan Nelayan situ. Oh, Jalan Melati yang itu si Acai punya Dewa Tatung itu kah? Ya, Dewa ya. Chongkun itu kah? Oh, oh. Acai kamu kenal kah? Siapa? Acai. Acai. Desa Tatung Dewa Chongkun itu yang cap Gong Meh dia keluar tu. Oh, kenal lah. Oh, kenal. Pas di depan dia, ke dalam sikit. Ah, dia punya loyang kan pasang situ, eh. Iya kah? Di Teluk Nusa ada satu. Teluk Nusa satu. Ah, di Melati ada satu. Melati, Melati. Abang itu sama, Melati. Oh. Pemangkat Jalan Sungai Lakum. Eh, dulu Sungai Lakum buset, jalannya tidak bagus. Sekarang bagus bikinnya ya. Hah? Ya, Sungai Lakum. Di sana dulu kerja apa? Sawah kah apa? Di mana? Abang, Pemangkat. Pemangkat laut punya. Oh, laut. Oh, laut juga. Ikut sama si Atong kah? Pernah kah? Pernah. Laut, ikut lingkung Atong pernah. Atong pernah ikut? Ah, kapal Anyan pernah. Oh, kapal Anyan pernah. Ah, Anyan, tahu kah Anyan? Anyan yang itu penyajap itu kah? Ya. Oh, tahu, tahu. Sekarang kan dia bikin rumah dekat Colong situ. Atong banyak kapal tu. Banyak. Lingkung. Lingkung. Banyak orang ikut pada baru ikut dia, bah. Anyan啊，來你啊，做事啊，一樣。Berarti sering masuk Siaga lah, kakian tu ah? Jarang juga, tapi pernah. Pernah. Main tumpu ah? Ndak, lihat-lihat biasa kita itu ikut dia orang sopoi. Oh, cari sopoi? Sopoi dia orang punya. Oh, berarti lan wah. Oh, lan. Berarti ni lan. Lan ada? Oh. Tahu kan lan? Lan. Ah. Itu sopoi berarti lan ah. Sophie. Tahun apa, Bang? Kalau dulu sana, Bang, tahun apa? Pernah. Di sana sering masuk Siaga itu tahun apa? Tahun itulah, hari besar. Hari besar. Kalau ulang tahun Pekong tuh, paling, Oh, iya, iya, iya. paling suka itu. Eh, kalau situ goncang besar loh. Oh, puluhan juta, Pekong, ah. Ratusan juta kalah. Ulang tahun Pekong, eh. Eh, mungkin you kenal saya. Saya sering main situ, Bang. Iya. Kalau tahun Pekong itu kan berapa tumpuk itu kan? Iya, iya, iya. Wah. Di Sabong itu kah? Satu tumpuk, 20, satu tumpuk 30. Oh, iya. Empat tumpuk, 100 lebih. Empat tumpuk udah dapat 100 lebih kah? Kali, biasa itu kan 1 minggu kan? Eh, kalau hari biasa paling 20 ya, Sofi ya? Ya, 20 lah paling kecil. Berarti si Papin itu kamu kenal lah? Siapa? Papin. Papin. Yang polisi itu, yang polisi itu, Oh, yang polisi kenal, kenal, kenal. Ah, Papin tu. Bang, abang tu mau minum kopi kah? Ah, tidak, saya. Tidak minum kopi juga? Tidak. Saya minum teh aja. Oh, saya minum kopi aja ini. 你嘛kampung無做，嘛係蠻多龍虎哦，嘛个有笑。Kalau kampung tidak ada kelaji, kita mikir main nyumpu, apa pun habis, Bang. Mana pernah menang, kan? Si Bang Jupi itu belanja punya kali. Hah? Belanja mungkin. Bisa jadi belanja. Belanja buat kita di sana. Iya. Ini dia mau bikin apa ya sebenarnya ya? Kok jadi mahal barang begini? Mau bikin sisik kah? Bikin sisik kan? Tahu nggak bikin apa? Tahu. Binatang ini aneh-aneh. Bajunya kan kayak gitu. Bukan bulu ya, sisir ya. Macam ikan punya kah? Apa? Ikan kan sisir juga. Itu sisik, sisik dia punya ini. Sirip ya, ini sisik. Ini kulit. Hari baru sampai Singkawang ya, bro. Nah, saya講在 Singkawang sembarangan omong. Bang, kamu pernah minum air ini nggak? Air apa? Ini. Tidak. Saya pernah, Om. Dulu kecil. Obat ya, Bang? Ini kalau sariawan terlalu sampai bengkak mulut, sariawan, panas dalam. Kalau kamu masak ini banyak-banyak minum ini. Rumput apa itu namanya? Ini rumput namanya rumput Pak Nyik Sai. Obat juga ya? Ini namanya Pak Nyik Sai. 100 hari jemur pun tidak masalah barang ini namanya bahasa Indonesia. 100 hari jemur. Pak Nyik Sai. Sariawan ya? 100 hari jemur. Ini namanya. Oh, kasih jemur dulu. Ndak, langsung cabut, langsung itu. Oh, langsung. Dia tuh ketemu tanah aja hidup dia, setiap langkah itu dia ada akarnya ini. Ketemu mana hidup di ini semen aja dia bisa hidup, cobalah nih. Apalagi di tanah punya ya. Setiap rumput, wah, kalau bisa tahu, Bang, pasti dia itu obat. Nah, kalau ini tahu apa? Yang mana ini ya? Ini nih. Itu ngomong apa? Tahu apa itu? Ini namanya kayu kam. Obat juga? Obat. Ini obat apa ya? Mikir lo. Ini obat demam juga kayaknya. Ini obat tradisional punya ya? Iya, tradisional. Kok di sini bisa tumbuh-tumbuh ya? Nah, kalau ini 消仙腐. Obat juga? Obat juga ini, 消仙腐. Saya tahu soal obat-obat, Bang. Iya, Kak. Bisa tumbuh juga ya ini memang tanah ini. John Sultan.